Assalamualaikum Mak, siapa yang baru tahu kalau tahu dibikin kayak gini tuh enak banget? Bisa jadi ide cemilan atau untuk lauk juga enak. Yuk langsung aja ke cara membuatnya. Pertama potong tahu seperti ini ya, kotak-kotak kecil-kecil aja. Kalau sudah kita akan bikin bahan balurannya. Di sini aku pakai tepung terigu, ada tepung maizena dan tepung beras. Kemudian ada baking powder, setelah itu tambahkan seasoning, kemudian tambahkan air. Untuk seasoningnya udah aku tulis. Diaduk-aduk sampai rata kayak gini. Kalau sudah rata seperti ini, masukkan tahunya. Kemudian goreng di minyak yang super panas. Kalau sudah kecoklatan tinggal diangkat aja, kemudian tiriskan dulu. Lanjut kita akan tumis bawang putihnya sampai layu, kemudian tambahkan cabai merah, ditumis juga, tambahkan seasoningnya, ditumis sampai benar-benar matang.